Di sini itu lebih jadi masing-masing gitu. Jadi rasa kebersamaannya itu bukan kurang, bahkan nggak ada gitu. Jadi kalau apa-apa ya sendiri-sendiri. Kadang-kadang kalau misalnya selagi saya bisa, mereka jarang mau ngasih. Jadi cuman bisa saya bantu hanya itu kalau misalnya bisa diperlukan gitu. Tapi kalau enggak, mereka juga tidak akan menawarkan seperti itu. Nah, kalau di Indonesia itu bahkan misalnya ada tanpa mereka minta bantuan, kita sudah menawarkan bantuan seperti itu. Hier ist jede mehr für sich. Dieses Gefühl der Zusammengehörigkeit gibt es eher nicht. Wenn etwas passiert, regelt man es allein. Wenn man ein Problem hat oder etwas braucht und darum bittet, dann hilft einen schon jemand. Aber von allein bietet es keiner an. Das ist in Indonesien anders. Hier bieten wir Hilfe an, ohne dass jemand danach fragt. Hola a todas y todos, ¿qué más? Serdecznie witamy. Ciao, come stai? Hallo, Anisaroma Neidogo. Assalamu alaikum. Herzlich willkommen zum Podcast Hör Idea. Sie engagiert divers kulturell. Wir stellen euch jede Woche Powerfrauen vor. Sie selbst oder ihre Eltern sind aus der ganzen Welt nach Deutschland eingewandert. Sie setzen sich ein für mehr Sichtbarkeit, Teilhabe und Chancengerechtigkeit. Windy Asridia kam 2008 von Indonesien nach Deutschland und lebt heute in Freiburg. Hier ist sie engagiert in Gruppen, die die indonesische Kultur pflegen und sich gegenseitig unterstützen. Windy ist zum Beispiel aktiv in der indonesisch-muslimischen Frauengruppe und sie begleitet neu angekommene Studierende aus Indonesien in ihren ersten Wochen an der Uni. Windy ist in Bandung, einer Stadt auf der Insel Java, groß geworden. Dort hat sie auch studiert. Einen Master in visueller Kommunikation brachte sie schon mit, als sie nach Deutschland kam. Hier wollte sie die Sprache lernen und weiter studieren. Seit vielen Jahren arbeitet Windy als Medien- und Marketing-Expertin in einem Unternehmen. Ya betul, waktu pas saya datang ke sini, saya datang sendiri. Alasannya itu karena pertama dulu saya mendapatkan surat undangan dari kedutaan agar saya kursus bahasa Jerman di sini. Lalu yang kedua, saya untuk bisa melanjutkan ke universitas. Als ich hierher kam ich allein. Ich hatte für Deutschland ein Visum bekommen, um hier einen Deutschkurs zu machen und um danach an die Universität gehen zu können. Dan waktu itu saya ambil jurusan desain komunikasi visual. Di Indonesia saya sudah pernah kuliah dan jurusannya pun sama. Karena itu saya ingin sebenarnya melanjutkan ke sini untuk masternya. Damals habe ich das Fach visuelle Kommunikation belegt. Das gleiche Fach hatte ich auch schon in Indonesien studiert und ich wollte darin hier einen Master machen. Der Start an der Uni Konstanz, ihrer ersten Station in Deutschland, war für Windy nicht so einfach. Dan waktu itu di kelas pun hanya 3 orang, bukan orang Jerman. Dan waktu awalnya memang saya merasa agak nggak percaya diri karena saya minder. Tapi untungnya teman-teman mereka sangat membantu sekali. Terutama saya yang waktu awalnya bahasanya juga masih terbatas, yang masih belum terlalu lancar, mereka mau membantu. Damals gab es in meinem Kurs nur 3 Personen, die nicht aus Deutschland kamen. Deshalb fühlte ich mich am Anfang sehr unsicher und schwach. Am Anfang war meine deutsche Sprache noch sehr begrenzt und ich konnte nicht flüssig sprechen. Doch zum Glück habe ich schnell Freunde gefunden, die mir helfen wollten. Sie haben mir sehr geholfen. Windy wechselt von Konstanz nach Freiburg und entscheidet sich für einen anderen Ausbildungsweg.
Sie beginnt ein duales Studium in Betriebswirtschaft. Das schließt sie zwar nicht ab, doch sie bekommt schon bald einen Job im Marketing, in dem Unternehmen, das mit der Hochschule kooperiert. Und in dieser Firma ist sie geblieben. Sebenarnya saya senang bekerja di sana karena kenapa? Karena saya memang senang dengan dengan kalau misalnya saya bertemu langsung atau komunikasi dengan konsumen. Jadi saya juga bisa mempelajari karakter orang-orang, terus kemauan atau keinginan mereka itu seperti apa. Jadi saya juga bisa mempelajari itu dan gimana saya bisa misalnya menjual sebuah produk. Ich bin ganz glücklich, dort zu arbeiten, weil ich direkt mit Kunden arbeite. Ich treffe sie, ich kommuniziere mit ihnen. Dadurch machte ich viele Erfahrungen mit ganz verschiedenen Menschen. Ich lerne ihre Wünsche und Bedürfnisse kennen und ich lerne dabei, wie man ein bestimmtes Produkt verkauft. In Freiburg engagiert sich Windy schon seit vielen Jahren in einem Verein für Studierende aus Indonesien. Dort begleitet sie Neuankommende in der schwierigen Anfangszeit. Jadi di Jerman itu ada sebuah perkumpulan atau organisasi mahasiswa Indonesia. Nah, dan biasanya di setiap kota itu ada. Saya ikut di dalamnya di anggota di sana. Jadi itu sebenarnya organisasi kecil dan biasanya kami mengadakan acara-acara seperti misalnya untuk Malam Indonesia atau misalnya kalau misalnya ada acara Sommerfest. Beim Indonesien-Abend stellen wir die indonesische Kultur und Traditionen vor. Wir erzählen Geschichten oder singen. Dabei werden auch verschiedene indonesische Gerichte angeboten. So kann jeder Gast typisch indonesisches Essen probieren und genießen. Tentang kebudayaan atau tradisional dari Indonesia, itu mungkin dari tariannya, terus ada nyanyiannya, terus kita juga kadang menerangkan tentang budaya Indonesianya, dan di sana juga ada berbagai macam makanan yang ditawarkan dan nanti tamu bisa menikmati atau bisa mencoba makanan khas Indonesia. Diesen indonesischen Studentenverein gibt es eigentlich in jeder Stadt. Ich bin Mitglied in dieser kleinen Organisation. Wir organisieren von allen Veranstaltungen wie zum Beispiel den Indonesien-Abend oder das Sommerfest. Biasanya jadi mereka itu saat datang misalnya contohnya di kota Freiburg, nanti saya harus menjemput misalnya janjian di stasiun kereta, lalu setelah itu nanti dia sudah disediakan misalnya untuk tempat tinggal, saya harus antarkan ke sana. Nah, nanti setelah itu biasanya nanti saya tunjukkan misalnya di mana tempat untuk mendaftar nanti alamat itu. Lalu yang paling penting itu nanti untuk pengurusan bank itu di mana. Terus nanti informasi untuk misalnya seputar kota Freiburg itu seperti apa, misalnya kotanya ada di mana, terus kalau misalnya sentrumnya ada di mana. Lalu setelah itu nanti untuk pengurusan perpanjangan visa itu nanti seperti apa pengurusannya, seperti itu. Dan misalnya kadang mereka juga tanya, oh ya makanan yang murah di mana, terus makanan misalnya toko-toko Asia terutama ada di mana. Jadi informasi-informasi yang mungkin yang dasar. Viele Studenten aus Indonesien sind zum ersten Mal in einem fremden Land und brauchen meine Hilfe. Wenn sie ankommen, sagen wir in Freiburg, hole ich sie am Bahnhof ab. Viele haben schon eine Wohnung. Ich begleite sie dann dorthin. Und dann zeige ich ihnen, wie sie sich anmelden müssen auf dem Amt und das ist besonders wichtig, wie sie ein Bankkonto eröffnen können. Außerdem sage ich ihnen die Stadt und das Stadtzentrum und erkläre, wie sie ihr Visum verlängern können und wie sie andere Angelegenheiten erledigen können. Manchmal wollen sie auch wissen, wo es billiges Essen oder Asialaden gibt. Also, es geht von allem um grundlegende Informationen.
Jadi itu secara sukarela. Dan memang di kita itu di Indonesia budaya tolong menolong itu jadi sudah sebuah tradisi. Jadi tidak harus kita kenal dulu dengan orangnya, selagi kita misalnya bisa membantu dan ada waktu kita bantu. Es ist eine freiwillige Arbeit. Bei uns in Indonesien ist dieses Gemeinschaftsarbeit Teil der Kultur. Wenn jemand Hilfe benötigt und man Zeit hat, dann helfen wir. Auch wenn wir ihn nicht kennen oder nicht richtig kennenlernen. Windy ist in Freiburg außerdem im indonesischen Kulturverein und in einer muslimisch-indonesischen Frauengruppe aktiv. Kami di sini juga ada perkumpulan Muslim Indonesia. Nah, biasanya di situ kami kumpul mungkin sebulan sekali ada perkumpulan untuk membicarakan misal saat bulan puasa kita ada acara buka bersama atau misalnya ada pengajian. Dan juga yang bersangkutan misalnya di Indonesia ada hari besar apa yang di sini juga bisa dirayakan. Bukan dirayakan, jadi kita ada seperti seminar seperti itu. Untuk berbicara tentang tema tertentu seperti itu. Wir haben eine Gruppe mit indonesischen Muslimen und normalerweise treffen wir uns einmal im Monat. Im Fastenmonat zum Beispiel brechen wir zusammen das Fasten. Wir richten uns auch nach den indonesischen Feiertagen und machen Veranstaltungen und Vorträge zu Themen des Islam. Auch im indonesischen Kulturverein werden Spendenkampagnen organisiert. Für Notlagen in Indonesien und für die indonesische Community in Deutschland. Iya, betul. Di sini banyak juga mereka yang mengadakan donasi dana. Contohnya tidak hanya untuk di Indonesia, misalnya kemarin saya sempat baca juga ada salah satu orang Indonesia yang sedang sakit dan dari perkumpulan mahasiswa di sini juga mereka mengumpulkan dana untuk memberi bantuan untuk orang tersebut yang ada di sini, dan waktu itu ingin mendatangkan orang tuanya kalau tidak salah. Jadi mereka memberikan donasi untuk bantuan untuk tiketnya, untuk biaya tiketnya untuk agar bisa ke sini. Hier gibt es auch viele, die Geld spenden, nicht nur für Indonesien. Neulich zum Beispiel war ein Indonesier, der hier wohnt, krank. Daraufhin hat der Verein für den indonesischen Studenten Spendergelder gesammelt, um ihm zu helfen. Sie haben damit das Ticket für die Eltern bezahlt, damit sie hierher kommen könnten. Gegenseitige Unterstützung ist in Indonesien sehr wichtig, auch spontan im Alltag. Besonders da findet Windy, dass es in Deutschland ziemlich anders ist. Di sini itu lebih jadi masing-masing gitu. Jadi rasa kebersamaannya itu bukan kurang, bahkan nggak ada gitu. Jadi kalau apa-apa ya sendiri-sendiri. Kadang-kadang kalau misalnya selagi saya bisa, mereka jarang mau ngasih. Jadi cuman bisa saya bantu hanya itu kalau misalnya bisa diperlukan gitu. Tapi kalau enggak, mereka juga tidak akan menawarkan seperti itu. Hier ist jede mehr für sich. Dieses Gefühl der Zusammengehörigkeit gibt es eher nicht. Wenn etwas passiert, regelt man es allein. Wenn man ein Problem hat oder etwas braucht und darum bittet, dann hilft einen schon jemand. Aber von allein bietet es keiner an. Nah, kalau di Indonesia itu bahkan misalnya ada tanpa mereka minta bantuan, kita sudah menawarkan bantuan seperti itu. Dan jadi mungkin rasa peka, karena kita peka atau rasa sensitif dan kebersamaannya itu memang sudah tumbuh, sudah berakar. Jadi secara otomatis seperti itu. Das ist in Indonesien anders. Hier bieten wir Hilfe an
ohne dass jemand danach fragt. Vielleicht sind wir empfindlicher, sensibler und die Solidarität ist einfach gewachsen und verinnerlicht. Wir machen es automatisch. Kalau di sini berbeda. Waktu itu saya pernah mau bantu nenek-nenek, dia pakai tongkat. Saya tanya mau saya bantu, dia malah marah. Saya juga bisa sendiri. Nah, itu pertama kali seperti itu saya kaget. Loh, saya mau bantu tapi kok dia menolak malah marah. Dan ternyata setelah lama-kelamaan, oh seperti itu ya. Jadi tidak semua orang di sini mau dibantu. Jadi kita harus benar-benar melihat situasi dan harus bertanya dulu, nggak otomatis yang kita bantu bawa misalnya bawa si kursi rodanya ke atas bis gitu seperti itu. Jadi kita harus benar-benar tanya dulu. Hier ist es anders. Einmal habe ich eine alte Frau gefragt, ob ich ihr helfen kann. Sie ist am Stock gegangen. Da ist sie richtig wütend geworden. Das kann ich auch allein. Das war eine ganz neue Situation für mich. Ich war richtig geschockt. Ich wollte ihr helfen und sie hat es richtig wütend abgelehnt. Nach einiger Zeit habe ich verstanden, dass sich hier nicht alle helfen lassen wollen. Das heißt, wir müssen vorsichtig sein, erstmal die Situation beobachten und erstmal nachfragen, anstatt automatisch zu helfen. Wie zum Beispiel den Rollstuhl in den Bus zu heben. Wir müssen in jedem Fall vorher fragen. Im Alltag macht Windy manchmal auch schwierige Erfahrungen mit Menschen aus der deutschen Standardgesellschaft, die sich ihr gegenüber rassistisch verhalten. Sebenarnya pengalamannya memang tidak terlalu ekstrim, tapi memang itu juga maksudnya kena banget ya. Saya khususnya untuk sebagai orang asing, jadi kadang-kadang khususnya untuk orang tua di sini, kadang melihat misalnya saya itu kadang-kadang mereka menatapnya penuh arti gitu. Maksudnya nggak tahu karena kadang-kadang melihatnya itu dari bawah sampai atas atau gimana ya. Seperti benda asing yang jadi mereka baru pernah lihat. Enak gitu, seperti itu. Terus ada satu kali juga saya pernah mau melakukan foto, itu foto tong sampah. Nah, terus saya foto memang untuk dokumentasi karena waktu itu memang ada acara untuk ditunjukkan untuk informasi. Nah, tiba-tiba ada orang tua yang dengan sengaja datang menghampiri dan dia bilang gitu, buat apa kamu foto-foto, kamu harus lapor dulu, seperti itu. Dan saya waktu itu memang langsung tanya sama teman saya yang orang Jerman sendiri, dan mereka bilang sebenarnya tidak perlu seperti itu gitu. Memang saya merasakan kebanyakannya itu memang orang tua terhadap orang asing tuh seperti apa ya gitu loh. Terutama saat pandemi ini, mereka itu kadang jalanan itu padahal masih lebar gitu. Tapi saat saya jalan ke situ kok mereka menjauh gitu. Meine Erfahrungen sind nicht besonders extrem, aber es trifft mich doch sehr. Besonders ältere Menschen starren mich als Ausländerin manchmal bedeutungsvoll an. Sie mustern mich von oben bis unten wie eine fremde Gegenstand. Dieses Blick ist sehr unangenehm. Einmal wollte ich ein Foto von einem Mülleimer machen. Das brauchte ich als Illustration für eine Infoveranstaltung. Da kam plötzlich eine ältere Person nah an mich heran. Sie hatte extra zugehört und fragte, wofür machst du das Foto? Dafür brauchst du eine Genehmigung. Ich habe dann direkt ein paar deutsche Freunde von mir gefragt, ob das stimmt. Und die sagten mir, dass es überhaupt nicht nötig ist. Daher denke ich oft, wie schwierig verhalten sich ältere Menschen gegenüber Ausländern. Auch während der Pandemie gab es oft sowas. Wenn ich ihnen entgegenkam, haben sie auch auf breiten Straßen eine große Bogen um mich gemacht. An ihrem Arbeitsplatz erlebt Windy so etwas nicht, sondern im Gegenteil Offenheit und Akzeptanz. Hier fühlt sie sich respektiert, auch als Muslimin, die sich dafür entschieden hat, ein Kopftuch zu tragen.
Untungnya sejauh ini maksudnya mereka itu mendukung, walaupun ada beberapa yang mereka pas saya pertama datang kantor itu pas saya pakai jilbab memang awalnya mereka shock, kaget. Kok kamu dulu enggak sekarang pakai seperti itu. Tapi setelah saya jelaskan dan mereka juga mengerti dan maksudnya mereka saling sejauh ini tidak ada masalah, malah banyak yang mereka mendukung. Di sini tuh memang toleransinya saya jujur toleransi orang Jerman itu terhadap misalnya saya sebagai muslim kami gitu ya, mereka tidak ada masalah dan tidak yang mengolok-ngolokkan seperti apa-apa. Zum Glück haben mich bisher alle unterstützt, wenngleich einige einen Schock bekommen haben, als ich das erste Mal mit Kopftuch ins Büro kam. Sie meinten, früher hast du kein Kopftuch getragen, aber jetzt trägst du eins. Aber nachdem ich es ihnen erklärt hatte, haben sie es verstanden und wir respektieren einander. Bis jetzt hatte ich keine Probleme deshalb. Und meine Kolleginnen und Kollegen stehen hinter mir. Ich finde ehrlich gesagt, die Deutschen sind tolerant mir gegenüber und gegenüber uns als Muslime. Sie machen nichts falsch und machen sich nicht lustig über uns. Windy ist mit Menschen aus unterschiedlichen Herkunftsländern befreundet. Mit Deutschen aus der Mehrheitsgesellschaft und mit Leuten, die aus anderen Regionen hierher kamen. Sie genießt diese Begegnungen zwischen den Kulturen. Selama saya di sini, saya banyak mengenal atau punya teman, bahkan sahabat salah satunya dia itu dari Yunani. Dan sebenarnya banyak sih teman-temannya itu yang dari Afrika, ada Afrika, Yunani, Itali, dan hubungan kami sampai sekarang itu masih baik ya. Jadi masih ada kontak walaupun tidak sering. Jadi kadang-kadang dia ngasih tahu, nanya kabar, atau misalnya kadang dia cerita kondisi dia seperti apa. Jadi sejauh ini sih aman-aman aja sih. Jadi saya juga merasa senang berteman dengan mereka dan saya juga bisa bertukar budaya dan seperti apa sih budaya mereka gitu. Dan banyak kesamaannya seperti budaya kami di Indonesia kebanyakannya mereka. Dan yang toleransi, terus yang mereka lebih terbuka seperti itu. Ja, seit ich hier lebe, habe ich viele Freunde gefunden. Unter anderem aus Afrika, Griechenland und Italien. Bis heute ist unser Verhältnis immer noch gut. Wir sind immer noch in Kontakt, wenn auch nicht allzu häufig. Manchmal melden sie sich, erzählen, wie es ihnen gerade geht oder fragen nach Neuigkeiten. Bis jetzt ist es sehr harmonisch. Ich bin glücklich, mit ihnen befreundet zu sein und mich über die Kulturen auszutauschen. Es gibt auch viele Gemeinsamkeiten zwischen unserer Kultur, zum Beispiel eine gewisse Toleranz und Offenheit. Sebenarnya rasismus itu tidak hanya di Jerman, tapi di mana-mana itu ada. Sejauh ini memang yang saya alami itu saya pernah mengalaminya, tapi tidak sesuatu hal yang sangat keras atau yang sangat ekstrim. Kita sebagai orang asing di sini kita juga harus bisa menempatkan diri sesuai aturan yang berlaku di sini. Kita juga bisa belajar budaya mereka dan seharusnya mereka juga bisa respect tentang budaya para Immigranten. Rassismus gibt es nicht nur in Deutschland, sondern überall auf der Welt. Ich habe bereits rassistische Erfahrungen gemacht, aber es war in keiner Situation besonders heftig oder extrem. Wir Ausländer sollen uns anpassen können an die Regeln, die hier gelten. Wir können deren Kultur kennenlernen und sie müssen die Kultur von den Immigranten respektieren. In Deutschland leben knapp 10 Millionen Frauen mit internationaler Geschichte. Insgesamt gibt es jedoch nur sehr wenige öffentliche Berichte zur weiblichen Migration. Häufig liegt das daran, dass Migrantinnen aufgrund ihres Geschlechts und ihrer Einwanderungsgeschichte ausgeblendet werden. Genau das wollen wir ändern.
HörIdea entsteht im Rahmen des Projektes IDEA. Das steht für Inklusives Digitales Erinnerungsarchiv. IDEA ist ein Kooperationsprojekt der Hochschule Furtwangen, der Katholischen Hochschule Freiburg und der Feministischen Geschichtswerkstatt Freiburg e.V. Das Projekt wird bis 2022 vom Bundesministerium für Bildung und Forschung gefördert. Folge uns gerne auf unseren Social-Media-Kanälen wie Instagram und Facebook @höridea.de und abonniere unseren Newsletter über unsere Homepage www.höridea.de, um keine Neuigkeiten mehr zu verpassen.